naharmung tamo? Asole goto 2018 Bidhan Sabha nirbachon chwng sara Tripura rajyoni borok uansukma tongmani je BJP je je kok saka, BJP sao sabka saath sabka bikas, BJP ni songothon khe sebai songothon. Kintu Bidhan Sabha nirbachon goto 2018 Bidhan Sabha nirbachon sorkar poriborton wngnani poreo tabuk ei jabot aro 4 mas baki, 5 mas baki Bidhan Sabha nirbachon wngnai 5 bosor purno wngnai. Ebong ei 5 bosor bisingo chwng naikha Tripura rajyoni, sara Tripura rajyoni bibhinno Bidhan Sabha kendroni jara BJP ni jonoprotinidhi theke shuru khe BJP ni neta rok, jara abo joto neta ya maximum, bishesh khe chini Samla Bidhan Sabha kendroni bidhayok Shambhulal Chakma, bo kono jat, kono dhormo, bo Chakma, kono Chakma ni bo birodhi, Tripura ni bo birodhi, Debbarma ni bo birodhi, BJP rok sabka saath sabka bikas ni sao. Chini Shambhulal Chakma khud bikas ni samung khlaio ebong sabka saath sabka bikas ni sao kono elaka ni bikas khlaiya. Sudu bini atmiyo swajon ni bikas, pasapasi ei je sara Tripura rajyoni borok kaham khe bujikha BJP jeibabe borok 4 bosor bisingo unnoyon theke shuru khlai sikha, sasthyo jeibabe beghat gotaikha, jati upojati rokno jeibabe borok ekta sur suri je barta toiri khlai rikha, aboni bagwi ang tini se BJP dolno hamjaya, tini Maharaja ni dol, chini Tipra Motha o ang tini join rikha, ebong ang asa khlaio sara Tripura rajyoni sobse BJP ni MDC ni bising jotoni kwbang vote bai ang protidwandita khlai ang kwplai wngjak. O elakani borok ano vote rijak, o elakani hamkrai tangnani ano daityo rijak, kintu BJP o tongo. O elakani samung kaham tangnani ani sombhob ya, ebong Tipra Motha phaio elakani samung tangnani bagwi ang prostut elakani pase tongnai. Agami dino chini Maharaja ni je ideology, Tipra Motha je ideology no twi ang samung tangnani bagwi ang toiri tongo, agami dino chwng kam khlainai. Emni nwng je agi Greater Tipraland no twi je kebengmung tongmani, tabuk je nwng Greater Tipraland no twi yapri semani, amon twi Bidhan Sabha ya sara Tripura rajyo o BJP rok kaisa bhumikompon wngkha, tini oro thini suru wngkha. Agami dino protekti Bidhan Sabha, protekti elaka o Tripura rajyoni jonojati songothon theke suru khlai jonojati ni je jonojati morcha ebong BJP ni netritwo rok joto Tipra Motha dike jukiwi tongo, agami dino aro phainai. Samono Bidhan Sabha to ekdom pura zero balance, BJP rokni sompurno pura khali math, bini yapai tolani hadri tai kwrwikha. Bubagra ni thansa phaimani swkango kunu kebengmung rok da wngkha aboni bagwi? Kebengmung rok to tong Tipra Motha phaimani nini. Ani kuno kebengmung kwrwi, ang puilano saka ang kaisa dolo tongo, dolni ideology ang ma mani, dol jeta sanai abono ang sao, poriskar. Ang kaisa Bharatiya Janata Party ni kaisa dolo tongo, ebong dol jeta siddhanto abo sothik siddhanto, dol jeta sanai abono ma sago, hoytoba sothik ba sothik ya abo pore sinai, tabuk ang naikha Greater Tipraland chini jukti jukta jonojati rokni bagwi belai khe kaham nangkukmani, chwng je kuno mungsa ya mungsa jonojati, Pahari, Bangali, Tiprasa rokni bagwi chwng samung tangjaknai chini kaham lama tongo. Ebong oneke sago Tipra Motha, Tipra Motha ya bo, chwng Wansa Motha bo tongo BJP o, Muslim Motha bo tongo, Chakma Motha bo tongo, Tipra Motha bo tongo. Joto jati, bishesh jonojati gosti rok, jonojati rok chwng joto ekota tongo. Emni tini koisa voter tini oro poribar join khaikha? Apatot list khlaikha tabuk 2300 voter, prai 5000 voter tabuk aro list phai tongo prai 250 family, prai 3000 something family, prai 6000 voter Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party yakarwi CPM, Congress yakarwi tini Tipra Motha samil. Phainai sal rogo teibo phainai.